E ta un paso formal den e proceso di yega na un gobierno nobo. Kisas a ripara cu nos no haci esaki na un forma pura, nos a tuma nos tempo, nos a hiba algun conversacion, a pone in depth caba caminda cu nos a papia di cierto manera cu nos ta desea di hiba un gobernacion nobo, caminda cu nos kier wak e puntonan di Partido Futuro bira realidad den e acuerdo di gobernacion y con nos kier, por ehempel, trata otro. Kon nos kier goberná huntu i kon nos kier perkurá ku tin un fundeshi sólido pa nos por make tambe e proseso kompleto di 4 aña. I pa kuminsá bo mester yega ora na konfiansa i e no ta algu ku bo ta krea zomaar. Por ehèmpel, mi mes no tin eksperensia ku partido AVP. Dus e ora e ta e tòg bo kier tin e diálogo ei pa bo ta sigur tambe ku e vishonnan ta alineá. I manera ku señora Cruz a menshoná, esaki ta e promé paso den e parti di negosiashon. Tin ban pone bo tin ku disidí huntu ku bo kier bai sinta na mesa pa bai papia di kontenido i awor aki e simana nos dilanti nos lo bai enfoká e ora pa kuminsá negoshá e akuerdo di gobernashon, e repartishon di e responsabilidatnan, e ophetivonan ku gobièrnu nobo lo bai tin. I pa nos primordialmente ta keda tambe e, ban pone nos partijprogramma, pero especialmente e mehoracion di e poder di compra di e ciudadano, mehora e posicion di cada hende na Aruba y esey nos kier wak bek den un acuerdo di gobernacion y e ta bay ta e responsabilidad di e gobierno nobo pa mehora e posicion di cada ciudadano. Dus e ta esaki ta e prome paso den un proceso oficial y mi ta kere cu nos a encamine tambe hunto cu partido AVP na un forma hopi, ban pone, hopi modera. Nos a tuma nos tempo y awor aki nos ta bay cuminsa cu e fase di contenido mes. Dus manera señora Cruz a menciona, esaki no ta nifica cu tin un gobierno caba entre partido AVP cu Futuro. Esaki ta e inicio di e conversacionnan y nos ta bay tuma nos tempo pa nos por percura cu locual Partido Futuro a presenta na e comunidad, na e votadornan y cu na final di dia a resulta den 7.349 voto pa por wordo materialisa tambe den un gobierno den e proximo 4 aña. Señor Wever, su lasonan cu tabatin, entre otro, cu un bufete di abogado cu señor a inicia su carera, ta algo tambe un rol den e decision aki cu kisas eventualmente por tambe bisa bo aki como lo prefera toch e banda y mas? No, no, no. Wak, nos ta biba na Aruba. Aruba ta un pais chikito, nos tur conoce otro, nos tur ta amigonan di otro, hopi biaha nos ta famianan di otro, pero bo no por permiti cu e lasonan ei ta stroba e proceso democratico y mescos ora bo ta cuminsa un wego di domino, ta cierto piedranan bo tin. Den caso aki tambe ta como partido nos haya cierto piedranan, pueblo a dicidi kico e resultado ta y ora bo tin cu scucha tambe y mi ta kere esey ta justamente locual nos a haci y no ta zomaar nos a bisa ban traha cu AVP. Nos a analisa e resultado di eleccion, nos a wak tambe ki señal cu e pueblo a manda y nos a conclui internamente cu e direccion cu e pueblo ta kier pa cuminsa e conversacionnan aki. Y manera señora Cruz a menciona, nos ta bay haci nos best pa yega na un acuerdo cu ta cumpli cu e peticion di pueblo, pero e no ta nifica cu esaki ta e unico opcion of cu esaki ta e decision definitivo. Nos ta bay haci nos maximo empeño si y nos a realisa den e prome conversacionnan cu e vision en liñanan grandi ta hopi alinea y nos ta kere cu tin un base pa por yega na un acuerdo cu ta cumpli cu ta kere cu e deseo cu pueblo a vocifera 6 di december.